En diciembre, las cocinas, fábricas y obras trabajan al máximo. Más cargas, más horas y más movimiento. Y también más lesiones. Las más comunes son dolor lumbar por levantar peso, cortaduras por herramientas, quemaduras en cocina y torceduras por pisos mojados o desordenados. Muchas empiezan como un dolor leve y terminan dejando a la persona sin poder trabajar por semanas. Si algo te duele hoy, repórtalo por escrito y pide atención médica cuanto antes. Si necesitas orientación, agenda tu consulta gratuita aquí. Y si trabajas en Estados Unidos, únete a nuestra comunidad en Facebook para compartir experiencias y recibir apoyo.